E te iwi ahakoa kāore te katoa o ngā iwi Māori i waitohu i te Tiriti o Waitangi, he kawenata ia e tautokohia tonutia ana e te katoa o Ngāi Tātou. Ko ia hoki tētahi o ngā āhuatanga i kitea ake ai e tā mātou karere e Maiki Sherman i te rangi nei, i a ia i Waitangi. E whai ake nei ko tana pūrongo. Hiki! Hikitia! He karanga mō ngā mātāwaka ka tau mai ki te papa o Waitangi hei ngā rā e tū mai nei. Neke neke hui! Koinei te kura kaupapa Māori o Māngere nō Tāmaki Makaurau. He taenga tuatahi mai tēnei ki Waitangi mō rātou, heoi kua ū kē ki te mātotorutanga o ngā mahi. Now your fellas hoys are your fighting weapons and they are your life jackets and they are your saviours. Me kī rā, he hīkaka, harikoa, tūmeke haere tātou i tēnei mahi, tēnei mahi, te, te hoe waka mō te Waitangi. Ko te mea whakahirahira pea mō tēnei kura, tokomaha ngā kaiako me ngā tauira nō Tūhoe, tētahi o ngā iwi kāore i waitohu i te Tiriti. Ahakoa tērā, kei te hiakai tonu rātou ki ngā akoranga o roto, hei tā rātou, kāore he tino rerekētanga ki te mana motuhake e whāia nei e Tūhoe me te tino rangatiratanga o roto i te Tiriti. Ahakoa kare a Tūhoe i hainatia te Tiriti, kei roto nā āhuatana o te whakawhanaunatanga, Te whai koha atu ki ētahi atu ahurea, ki ētahi atu iwi. Ki a au, ka taea rātou ki te whakamahi i roto i wā rātou mahi katoa. Ana, pēnei i te upoko tuarua o roto o te Tiriti o Waitangi nei, kai reira katoa nā, nā kōrero mō, mō tātou te iwi Māori. Mō ētahi atu, he hokinga whakapapa tēnei ki te tūrangawaewae o ōna mātua tīpuna. I tipu ahau ki roto o Tamaki Makaurau, kare hau, na, ko tera te take kare e tino mohio ki nga tikanga me nga hitori o toku iwi, nei ra te take kei konei ahau i tenei ra kia ako. Hei tērā wiki hoki atu ai tēnei tira ki te wā kāinga, ko te wawata ka whai wāhi pea ētahi o ngā tauira nei ki ngā mahi hoe waka mō ngā mahi whakanui i te rā o Waitangi. Maiki Sherman, Te Karere.